Me ha Titao. Gwir eo ne vez ket gwall seven lakaat me a-raok an dud en all. Me n'on ket ur pabor, met ret 'vo d'hoc'h anzav eo me ar penn-den hag e teu Titeu war al lec'h. Rak ne vo ket din memes tra teurel na pour na mel d'an istrogell-se krouet evit breinañ hor buhez. Ma anv din-me, Tom. Anv ma mamm, mammig. Anv ma c'hoar-gozh, ar bikez-se, Lila. Setu ma familh. Emaomp o vevañ en ur gêriadenn sioul-tre war ur run. Dav da mammig bleniañ er oto e-pad eizh kilometr da nebeutañ evit mont betek he stal-labour da gêr vras. A-wechoù ez omp da skol ganti ha gwechoù all e kemeromp ar c'harr-boutin. Bleñjal 'ra Lila evit kaout ur skout evel he c'hamaraded all ha seul gwech e nac'h mammig ha seul gwech e sav neuze jeu etrezo. Fentus gwelet ar vamm hag he merc'h pevarzek vloaz hanter evel daou giog, ruz o c'hlipenn, prest d'en em dagañ. Me, da'm dek vloaz, N'am eus kudenn ebet e-giz-se. Kudennoù 'm eus koulskoude. Da skouer, pevar e welen ma zad. E peseurt mod e vo renket hor vakañsoù ? Ma karjen selaou Lila n'hon dije ket ezhomm da welet an tad. Perak 'ta, eme Lila, Eñ an hini a zo aet kuit hag en deus lezet mammig d'en em zibab e-unan evit sevel ac'hanomp, evit ober war-dro an ti hag al liorzh. Hag ul liorzh tien bras ha digempenn. Ha gwashoc'h c'hoazh, aet eo-eñ kuit gant ar vaouez all. Ha me da respont, rak Anavezout a ran ar vuhez memes tra. Met ma ne oa mui karante etrezo gwelloc'h e-giz-se. Kentoc'h evit klevet anezho o tabutal diehan diwar abegoù an nitra. Ha Lila, ar geienn-se da deurel warnon kunujennoù betek ma teuan da huchal warni e lâren da'm mammig e vez-hi atav o tiskenn din pozioù lous. Neuze e ya pep hini da vouzhañ en e gambr hag e stlak an nor warnañ. Ya, mammig zo ur vaouez vat, ne lâran ket ar c'hontrol. Met me, me'm eus c'hoant gwelet ma zad bep pemzekte, d'ar Sadorn ha d'ar Sul, hag e-pad an hanter deus ar vakañsoù, daoust ma ne garan ket re keneilez nevez ma zad. Jentil a-walc'h, met un tamm tra pilpous atav oc'h ober chistroù hag o vouchañ da'm zad war e vuzelloù hep kaout mezh. Se dreist-holl a lak Lila da fuloriñ, da vont kuit er-maez eus an ti, da vale a-wechoù betek an noz, ha ne ra forzh anezhi gant anken ma zad. Ha seul gwech e tou ne zeu-eñ mui. Ha seul gwech e teu ganin, rak ne faot ket da'm mammig ez afen ma-unan en tren betek Orléans. Ne gomprenan ket re ma zad hag e geneilez. Kaout kement a basianted e-keñver ar penn-hourzed-se. Ganin e tapfe-hi he fegement buan-tre. Met, eme ma zad, an oad eo. Ha dav 've neuze lezel anezhi d'ober he diaoul ha peoc'h ? Ur gudenn all a zeu da hegasiñ ma ampenn. Ha barrek e ven da baseal er c'hwec'hvet klas? Mousc'hoarzhin a ra ma mamm. Evel-just ma vousin. Perak bout ken ankeniet? Labouret mat daou vizvezh c'hoazh hag e roen ur prof deoc'h. Ur prof d'ar penn skañv-se a glemm Lila. Mammig, null eo e jedoniezh. Ha goût a rit, ne ra tamm bec'h ebet evit kompren. Gwellaat a raio. Hag e galleg hag e danvezioù all e ya mat-tre an traoù gantañ. Ui brein e vammig hag e stlak dor he c'hambr warni. Dec'h d'abardaez e oan e sal ar badminton e ti ar c'hevredigezhioù. Sellet 'm eus dre ar prenestr ha tra zo bet gwelet ganin Ma c'hoar garet briatet gant ur c'hañfard deus he c'hlas hag eñ o vouchañ dezhi evel ur margnoned. An euzh. Gortozit Lila, gortozit. Kroget oa da'm hestinañ. Sañset oa din ma zro e oa staliañ an daol a-raok distro mammig deus he labour. Ankouaet zo bet ganeoc'h lakaat an dour pik-pik hag alamant. Ah, sellit, ar fourchetezoù 'vez lakaet war an tu kleiz hag ar c'hoteli war an tu dehoù. 'Benn war e vo komprenet an dra-se ganeoc'h. Poet, poet, ho pekañ camembert. Bout divergont ! C'hwi, c'hwi, c'hwi an hini divergont d'ho c'hoad bouchañ d'ar baotred e-kreiz plasenn an ti-kêr. Me, me bouchañ gant piv zo bet lâret se ? Goapat a ran. Me, me, me ! Me 'm eus gwelet ac'hanoc'h o vouchañ da Fredi. Ale, ur bolez all e-touez polizi kok ar c'hanton. Sapre mil malac'h ! Dont a ra davedon he dorn savet ganti ha me da lammat kuit evit koachañ a-dreñv ur gard-ur-vrec'h. Ouhou, bugale, setu degouezhet mammig ! Tra vo jeu da goan. Pok a ran da mammig ha Lila me, asambles, o respont Nouilhez gant chaous Bolognez. Setu degouezhet ar vakañsoù bras ha ne oa ket d'en em chalañ. Paseal a ran hep tudenn er c'hwec'hvet klas gant gourc'hemennoù ar renerez zo tiret hag he meuleudioù evit ma lamm war-raok e-keñver ar jedoniezh. Tudenn ebet kennebeut evit Lila. C'hwezhet he fenn evit mont d'al lise. Met un tammig nec'het evit he frediñ ar blaouter-se. Bac'het gant e dud en un ti ar frered bennak pell diouzh kêr. Met e-giz lar mammig ne vo ket ar baotred a vanko en iliz-se. Met dav dezhi labourat, n'emaomp ket war an douar patatez-mañ evit kemer plijadur nemetken. Ha touet eo ma teuio a-benn Lila d'ober un eilvet klas a-zoare, gwelet 'vo evit prenañ ur skout. Ma zad a zegemero ac'hanomp e-pad miz Eost. Prometet zo bet gant Lila bout seven ma vez leset da vont evel m'he deus c'hoant d'ar poull-neuial ha da c'hoari tennis. Netra evit netra gant ar bikez-se. Ha me ? Pedet omp e ti kamaraded da gamaraded labour da da c'hwec'h eur. Dont a rit ganin-me ho-taou. Se ne blij ket re deomp met mammig 'vez ken jentil ganeomp a-hend-all. Souzadenn e ti kamaladed da gamaladed labour mammig ur bam en ur baner ozilh bras goloet a balennoù gloan ur giz husky daoulagad skuizh dezhi ha daou labous ti o sunañ he bronnoù evel daou arloù. Dizonet int, met keit ha ma vent e-kichen o mamm ne vo ket moaien dezhe kaout tamm peur ebet. An daou-se zo chas husky ivez. O sad zo ur ma. Un anv estren drol iskis zo bet lâret ganto met ne c'hellont ket derc'hel soñj dioutañ. Met daoulagad glas o do evel o mamm ? Se. Ale Tom, eme mammig, dibabet ho ti. Che, c'hoant duelañ zo din a-daol-trumm. Atav em eus hunvreet kaout ur c'hi, ur c'hi din-me. Lila zo deuet liv glas dezhi war he fas gant ar diazenn. Tomm, tommig, ma breurig, droit em bo da c'hoari ganto. Ken eürus emaon ma roan ma aotre dezhi. Hag ur pok gleb war ma jod. Ne gresko ket re a c'houlenn mammig. Ha gant ur seurt anken e kren he mouezh. Nann, nann, evel e vamm moarvat. E vamm zo gourvezet, dismerzhout hag eñ eo bras-peget. Ha setu ni kuit. Mammig gant ar paperioù hag ur lod a voestoù-mir. Lila o heuliañ, un tammig mouzhet. Ha me, gant al labous-ti. Ha pounner eo memes tra. Em divrec'h. Moumounañ a ran anezhañ, flourañ e glopenn hag e vogel, ha c'hoarzhin a ran rak ma dorn en deus dantet. Met un tammig aon ha drouk em eus bet memes tra. Met ma c'hi eo. Me a c'hoario gantañ, ma c'heneil feal e vo, sujañ a reio din. Ha ma mignon e vo da virviken. E anv vo Titao. Ne c'hellan ket displegañ dre ar munud an holl droioù-kêr ha pa lâran kêr graet gant Titao e-pad miz Gouhere. Deus ti ma zad e pellgomzen kazi bemdez da'm mamm ha merzout a ran a-wechoù an enkrez en he mouezh. Ha koulskoude e c'hoarzh en ur gontañ tra pe dra fentus graet gant Titao. Koulskoude ez on nec'het Lila ha me. Ha sentiñ a ran alies mont ganti d'ar poull-neuial, sellet outi o c'hoari tennis, pe ken sempl ha tra bale e straedoù Orléans, da vout leset mammig hec'h-unan, rak ma ne vefe ket bet ar c'hi da ziwall, sur e vefe aet gant ur vignonez da veajiñ. A-hend-all War-lerc'h hor pourmenadennoù hir e teuomp d'ar gêr sioulet ha ne vez mui tabut etre Lila hag hon tad. Met prez zo warnomp da zont adarre da gavout mammig ha Titao. N'eo ket oadet a bemp miz c'hoazh ha ken bras-se dija. Du-paotr tout. Azalek e fri betek toull e revr, respet deoc'h. Nemet e zaoulagad melen opal dindan abrantoù melen o fichal atav war evezh. Ha setu ar c'hi sot-se o harzhal warnomp a-bouez-penn, o treiñ hag o distreiñ, o klask pegañ en o dilhad hag e kig hor c'horfoù garv. Harzhal 'ra war an holl dud a base dirak an ti hag ar jardin. 'Benn 'vez e-barzh an ti e wel evit mont e-barzh. 'Benn 'vez er-maez e wel evit dont e-barzh an ti. N'ouzon ket petra gober evit dont a-benn dioutañ. 'Benn 'voc'h er skol ha me em labour ne c'hellan ket stagañ anezhañ. Ne vefe ket dereat ha ne c'hellan derc'hel anezhañ un devezh-pad er c'hraou. Ni 'breno ul loñch dezhañ ha dav 'vo klozañ ar jardin. Se 'gousto ker. Dipitet eo mammig hag e sellan ouzh ma frof karantez leun ma c'halon met un tamm disfiziañs memestra en e geñver. Dav d'ur c'hi kaout e vestr. N'eo ket ur c'hi bout ar mestr. Koulskoude e oar Tito bout jentil met aon 'm eus ne ouio sujañ biken da zen ebet, na me, na Lila, na mammig zoken na zeu a-benn dioutañ. Selaou 'raomp alioù tud desket mat war an desevel chas, lenn 'raomp aketus levrioù spesializet met blev. An titav zo ur c'hi spesializet ivez hag e vo evel-se e-pad mizvezhioù. Pa arz ha pa vez lâret dezhañ ho peg ne gredomp ket huchal warnañ o teol gant an aon da feukañ an aotrou. E-harz muioc'h c'hoazh pa vez goulennet outañ mont en e c'hourvez e ra chiboud e lak e baoioù pounner war ho tiskoaz hag e pil ac'hanoc'h d'an traoñ. Pa vez en e c'hourvez ha pan d'ober nouilh dezhañ e kroz hag e tiskouez e zent gwenn lemm. Kunujennoù a-vil-vern. Neuze 'ra joa deoc'h e lamm, e stot diaes ouzh ar gador-vrec'h, en em ruilh war al leur-zi, e lip ho pisaj gant e daou tien hir, tien tev hag un teod ejen. Bez zo tud evit hor c'hoñsoliñ. 'Benn 'vo tapet gantañ e vloaz kentañ e vo furoc'h, n'eo nemet ur babig disentus c'hoazh. Siwazh, krediñ 'ra deomp e chomo an titav ur babig disentus e-pad e holl vuhez. Hag harloup. Kompren 'ran ur c'higenn bras 'vo dav dezhañ bout bouetet a-zoare. Korki ya, digarezit n'am eus ket graet esper. Evit debriñ e oar debriñ. Un taol teod war e voued ha diouzhtu e-barzh evel forn ha diouzhtu en e stomok ha sellet a ra ouzhomp gant e zaoulagad leun a rebech. Tud pizh ac'hanoc'h, n'em eus ket bet ma gwalc'h. Karet a ra debriñ paper, chokolad. Arabat krignat un tamm chokolad dirazañ. Bragoù ha brennidoù mammig ha Lila, ma basketoù, ma loeroù, botoù kaoutchouc an amezeg e-pad ma'z omp o timer un digor-kalon en e di. Netra ne c'hall bout lezet dindan e vogel hir. Evit Nedeleg, hag eñ tremenet gantañ e vloaz hanter, zo bet roet ar prof dezhañ. Ur pezh mell askorn plastik du evit c'hoari. Choket ha debret an askorn, dibosupl deomp aesat tennañ an askorn deus e reol. Ha setu-ni glac'haret o soñjal e oa e vouzelloù o vont da greviñ. Ya, dont a raio da vout furoc'h, met n'ouzomp ket benn-vare. Ha setu, an devezh ma oamp Lila eme o pourmen ar c'hi, pourmen, tennañ a rae war e rolenn e-giz ur marc'h, e oa savet tabut etre eñ hag ur c'hi bras all, a-skrign, a-skrogn, ha kroz, ha ni, Lila ha me, o strivañ da zispartiañ an daou benn brell-se. Ha setu hor c'hi fuloret da vout sachet a-dreñv da begañ e dorn Lila ha goude em brec'h. Deuet e oamp d'ar gêr, ar c'hi diouzh e du gant e rolenn o ruzañ war an douar, ha ni o ouelañ. O ne oamp ket bet dantet don, met graet oa bet gantañ an dra ne c'halle ket mammig pardoniñ. A-walc'h a-barzh fin, kavet em eus an diskoulm, koustañ a raio ker deomp met ne vo ket posupl chom e-giz-se gant ar c'hi droch-se o vreignañ hor buhez. Ha ni d'ar SPA, hon-tri hag an titav em c'hichen, fur mod ur sant plastr e chink babouzek war ma barlenn. Erruet en SPA omp chomet mantret o sellet ouzh an holl chas, o harzhal o glac'har a-bouez-penn. Ha d'ar gêr deoc'h, gant ur sklaver trec'h warnomp. Met diwallit, eme mammig, ur wech adal ne vo pardon ebet. Hag ar c'hi da huanadiñ. Petra zo degouezhet an devezh-se ? Lezet e oa bet en he frankiz peogwir oa bet dav lakaat ur grilhaj evit kloz ar jardin. Erruet eus ar gêr vras, holl asambles eo to mammig, ti ebet e-barzh ar jardin. Souezhus. Eñ hag a harze atav gant al levenez o welet ac'hanomp o tigouezhout, kavet hon titav, gourvezet e-touez e zislonkadurioù, hep fichal, gant e zaoulagad serret, o vont da vervel. Difronkadennoù. Buan, buan, goloet ar c'hi gant pallennoù, mont e-barzh an oto da gaout ar medisin loened, ober atet diouzhtu. Ha dalc'het e-pad an noz. Hag evidomp-ni, peseurt nozvezh ankeniet tremenet ganeomp ? Ne vefe doare ebet deus hor paourkaezh loen a-raok c'hwec'h eur noz. Savetet eo, dre chañs, eo bet savetet hor c'hi karet, nag e karomp un titav, nag e vez moumounet ganeomp. Met e peseurt doare e oa bet kontammet ? An den fallakr taolet gant toulloù zo razet a-us d'ar grilhaj ? 'Meus aon e chomo se ur c'hevrin. Ne glaskemp ket goût hiroc'h. Ha krediñ a ra deoc'h emañ deuet siouloc'h hor framm-fart ? War-lerc'h teir sizhunvezh o soniñ anezhañ. Hag eñ deut pare adarre e krog an titao da grignat plastik da regiñ ha da zebriñ bragoù, brennidoù ha loeroù, da harzhal ha da grozal ha da c'hlaouriñ dirak un dabletezenn chokolad. Ha koulskoude, daoust d'e dechoù fall, e kendalc'han da garet anezhañ. Ma c'hi din-me an hini eo, pas. Kresket eo hor familh. N'it ket da soñjal memes tra zo deuet ur babig war an douar. Tiel, keneil nevez mammig a zo o vevañ ganeomp. Sioulet an holl dud en ti. An holl dud ? Nemet Lila, evel-just, profet he skoed d'ar gegenn-se. Ha laouen anezhi d'o soñj ? Blev ! Setu an dimezell Lila kavet ganti un abeg all da rosmolat. Hervezi ne c'hall anduriñ gwelet mammig ha Kel o vouchañ anezhi d'egile. Ne ra ket mammig forzh ganeomp mui. Ar c'hoant ganti kemer he skout ha tec'hout kuit betek Orléans. Dre an hent-tizh, heñchoù all zo evit mont da Orléans penn-sklep. Honnezh a oar lakaat an dud da vont drol. Huchet eo bet ganin disklêriañ he mennozh droch da mammig. Ha tabut ha kunujennoù adarre. Da betra 'vern en em chalañ peogwir 'vo gwelet an tad ganeomp e-giz boaz. Bep 15 deiz hag e-pad an hanter deus ar vakañsoù ha gouest ar poezon al lilas-se da vleñjal e vez poket re digeneiez gant tadig. Dav anzav ne chom ket mouzhet Lila e-pad pell amzer ha mat ar jeu adarre p'he deus an droad da gemer he skoed. Evit mont da welet he bandennan ragacherez. Ha me? A-wechoù e c'hoarian badminton gant Kel hag alies a-walc'h e sikour ac'hanon 'benn choman boud dirak ur boelladenn jedoniezh. Ha titav, ma ri din-me? Reizh-tre an aotrou ki ha sujiñ 'ra da Gel hep skrognal, hep diskouez e zent lemm, hep ober e benn fall. Da Gel bremañ e ro e vignoniezh ha me a chom sabatuet hag avius, souzet-mik, nec'het betek gouelañ oc'h arvestiñ ouzh ma c'hi hag a sell ouzh e vestr, ya, kel e vestr, gant e zaoulagad mein hopal, leun a deneridigezh. A-barzh ar fin a vefe bet gwelloc'h din lakaat e titl ma skrid Titoù ha me, pe kentoc'h Titoù ha mat pell zo, rak haroz ma istor eo ar penn-sklouk dianaoudek-se.